Embaixadór Nova Zelándia, Philip Hewitt, hasoru malu ho Prezidente eleitu José Ramos Horta, hodi diskute kona-ba inaugurasaun, no mós informa ba Xefe Estadu eleitu katak Primeiru-Ministru Nova Zelándia sei partisipa serimónia tomada de pose, inklui mós loron restaurasaun independénsia. Hafoin remata enkontru ho Prezidente eleitu, ba jornalista sira iha Farol, Embaixadór Nova Zelándia, Philip Hewitt, dehan, nia mai hasoru Prezidente eleitu hodi diskute kona-ba inaugurasaun, no informa katak Primeiru-Ministru Nova Zelándia sei partisipa serimónia tomada de pose. Enkontru ho Prezidente eleitu Dr. José Ramos Horta. Ami diskute kona-ba inaugurasaun prezidente, ami iha ministru atu mai husi Nova Zelándia atende inaugurasaun no aniversáriu independénsia. Embaixadór ne'e hateten Primeiru-Ministru Nova Zelándia sei to'o iha Timor-Leste iha loron 18 fulan Maiu. Hafoin nia to'o iha ne'e sei hala'o enkontru ho nia omólogu Primeiru-Ministru Timor-Leste. Aleinde ne'e sei vizita mós projetu sira ne'ebé finansia husi Governu Nova Zelándia ne'ebé hala'o iha Bobonaro no Maliana. Iha sorumutu ne'e Embaixadór Nova Zelándia mós entrega hela karta felisitasaun husi Primeiru-Ministru Nova Zelándia ba Prezidente eleitu José Ramos Horta. Crisozono Magalhães, STL News.